Kontadennoù a c'hall pelec'h eus bet Je sais pas comment on dit, Point Cardinaux. Seizh avel, seizh avel. Ba neuze pe ya, ba neuze seizh pevar 30 eizh tamm c'hwezek. Giz 'peus c'hoant. Hag er su, er su bras, n'eo ket su Penn-ar-Bed, e en Afrika, lec'h perak n'ouzon ket pelec'h emañ, met e oa al leon, hag al leon zo deuet, uheloc'h uvel, hag en em gavet e Afrika-Nord, ha goude treuzet, treuzet ar mor. N'eo ket dre Gibraltar eo, met kentoc'h dre Sisil, pignet da Italia, tremenet ar menezioù hag treuzet Bro-Frañs memes, hop, war-un war-du kornôg hag emgavet Gibraltar, ur mor hir. Ha Leon a oa 'barzh ar c'hoajoù hag a gave e oa yen un tammig bihan memestra met bon, giz oa blevet mat. E chomet un tammig 'ba ar c'hoajoù hag al loened tro-war-dro zo bet kustumet da zaremprediñ al leon tamm pe damm. Aon o doa memestra hein. Mes bon, eo ne rit ket droug war re all, chom a re trankilik. Dindan ar wezenn oa kustum da vont da azezañ, chom amañ. Hag al loened a-wechoù veze cheu etrezo. Hag al leon a zigemere anezho hag al loened a zisplege perak e oa cheu. Hag en dre lavar d'al leon, ba goude e oa peoc'hus an traoù. Hag al leon a oa bet chomet e-pad bloavezhioù er c'hoad. Hag bez zo loened hag en oa c'hoant da guitaat o familh peogwir e oa int bras a-walc'h. Hag skuizhet on e vije klevet gant ar vamm-ket ar renkañ an traoù ar re digompez eo tout, ar stlabez a zo e-barzh an duriadenn hag e oa ret ober kalz traoù hag al loened. Se a oa gaont ar c'hoant da guitaat o familh, setu e oa en em gavet e-kichen al leon hag al leon a lavar dezhañ ba ma 'peus c'hoant e c'hellomp bevañ asambles, e c'hell chom amañ. Ha mes al leon a oa fur hag a lâras dezhañ m'hon eus c'hoant bevañ asambles amañ, ret 'vije da bep hini lavaret d'ar re all gant petra 'ma chalet. Eta e ranke an nompas ober evit e vije peoc'h a-barzh an ti-mañ memes tra. Setu pep hini d'e dro 'neus displeget pezh a blije pe ne blije ket gantañ. Ha setu bet oa ur bleiz hag en deus lavaret me ne vezan ket plijet pa vez an div-lagad o parañ war-zu ennon. Arabat sellet ouzhin el lagad war-eeun peogwir e vezan nec'het gant an dra-mañ. Leon goude 'neus lavaret ba me ne blij ket din e vije diskouezet ar c'halloud hag an nerzh betek re dirazon. Peogwir après tout me eo roue al loen. Da c'houde ez eus Un higenn. Ne oa ket un higenn-nij, hein, just un higenn gant kerniel bras memes tra. Hag eñ en deus lavaret me pa vezan e tiskuizhañ, ba arabat direnkañ ac'hanon, ha mod all e c'hellan bezañ nec'het ivez. Ha bet oa un nerviper hag en deus lavaret ah me arabat kerzhet war va lost, peogwir eo poanius-tre. Klevet an dra-mañ, da c'houde e deu da louarn hag en deus lavaret ba me ne vezan ket direnket ganit tra. Bon, non. Mat eo. Gav ket din. Non, non, ne vezan ket direnket gant nitra ebet. Hag eñ a oa e lavar an dra-se en ur sellet. Ar bleiz. En ur sellet. An div-lagad a oa e parañ war-zu ar bleiz. Ha setu ar bleiz kounnar en ennañ, fulor en ennañ a zo bet lampet war al louarn ha kroget anezhañ ha lac'het al louarn. Mes al leon en deus lavaret me e petra me hennezh oc'h ober diskouez emañ galloudus ha nerzh bras gantañ, blij ket din an dra-mañ. Setu al leon lampet war ar bleiz. Hag un emgann bras zo bet, taolioù skilfroù, taolioù dentoù, skraskes, penaos chachañ war ar skouarnioù, ar chach blev etrezo. Hag al leon zo deuet a-benn da lac'hañ ar bleiz. Met e-pad an emgann o deus bet trubuilhet an hijenn hag a oa kousket hag bountet en ennan. Setu an hijenn a zo savet ha taolioù kernel e-barzh al leon. Taolet anezhañ en aerioù hag al leon a zo kouezhet marv-mik. Mes en ur ober kement-mañ an hijenn en doa kerzhet war lost an aer hag an aer a-raok mervel flastret en deus dantet an hijenn ha lakaet ar veuleñ da vont e-barzh setu an hijenn Ha setu ba ne oa ket loened ebet ken e-barzh an ti-mañ. Mes pezh a zo bet burzhudus zo ar familhoù, holl anezho, familhoù an holl loened hag a oa bet kuitaet diganto, a zo deuet asambles da lidañ obidoù ar re-mañ. Hag e-pad an obidoù ez eus bet doujañs ha respet etrezo tout tout al tout loened ar c'hoajoù a deu ar fin ne vanke hini ebet anezho. Hag abaoe an deiz-se, al loened er c'hoajoù-mañ a zo bet sioul ha seder hag ez eus bet ur peoc'h burzhudus er c'hoad.